Mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan, seh ka paksana kita bengket ku bas kebaktin Pekan Doa Berngi si peteluken. Sope lenga kita megiken Kata Dibata si jadi pergegeh man banta kerina, mari sipindo gegeh i bas Tuhan nari alu pertoton ras kita ertoto, ertoto kita. Terpuji Kam Tuhan i bas kiniulin si enggo isehkenNdu man kami kerina anak-anakNdu. Malem ate kami erdibataken ku Kam, janah i bas paksa enda pe tole idah kami, uga Tuhan enggo ngatanken kami ikut muat bagin i bas kebaktin Pekan Doa wari si peteluken enda. Bapa, Kam dage si ngkuasai pusuh perukuren kami, segelah kataNdu e banci bengket siat, dingen banci pe isaksiken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. KemahenNdu pe si nehken kataNdu Tuhan si mpegegehi, segelah kata si iturikenna rehna i bas Tuhan nari. Enggo sikap kami kerina anak-anakNdu lako ndengkehken kataNdu. Ngerana dage Kam. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi nats khotbah i bas kebaktin Pekan Doa Berngi si peteluken enda ibuat i bas Kitap Josua, Josua 1 ayat 1 seh ku ayat 9. Josua 1 ayat 1 seh ku ayat 9. Bagenda katana. Perentah Dibata man Josua lako naluken Kanaan. Kenca mate Musa, suruh-suruhen Tuhan e, ngerana Tuhan man Josua, anak Nun, pembantu Musa. Nina, "Suruh-suruhenKu Musa enggo mate. Ersikaplah kam genduari ras kerina kalak Israel, jenari keparilah Lau Jordan, lako mengketi negeri si Kubereken man bana. Bagi si enggo Kukataken man Musa, enggo Kubereken man bandu ras bangsangKu kerina taneh si idalanindu pagi. Balang daerahndu e mulai i gurun pasir nari arah selatan, terus ku deleng-deleng Libanon i utara, i Lau Eprat si mbelin nari arah timur, arah tengah-tengah negeri Heti, terus ku Lawit Tengah i barat. O Josua, ise pe la ngasup naluken kam, kidekah kam nggeluh. Aku ras kam, bagi Aku enggo ras Musa. Aku tetap ras kam, la ndigan pe kam Kutadingken. Tetaplah ukurndu, janah teklah, sabap kam kap si mimpin bangsa enda guna ndatken taneh si enggo Kupadanken man nini-ninina. Tetaplah ukurndu, teklah, janah ingetlah, ikutken kerina undang-undang si ibereken suruh-suruhenKu Musa man bandu. Sada bagin pe ola kam, ola lupaken, maka ku japa pe kam lawes, jadi bagi sura-surandu. Bage pe ola kam lupa, maka Kitap Undang-undang e arus tetap rusur iogeken i bas kebaktinndu. Pelajarilah e suari ras berngi, janah arus iperdiatekenndu maka kerina si tersurat i je ipatuhindu. Alu bage, la banci la kam sangap janah seh sura-surandu. Inget maka enggo Kuperentahken man bandu gelah tetap ukurndu ras tek. Ola kam mbiar, ola aru atendu, sabap Aku, Tuhan Dibatandu, tetap ras kam, ku japa pe kam lawes. Terjeng jenda pengogen kerna nats renungenta Si jadi tema si seh man banta i bas wari enda, ersikaplah kam. Perpulungen si kelengi Tuhan, nande bapa turang ras senina, i tengah-tengah gerejanta GBKP, setiap 5 tahun sekali silakoken periodisasi, baik i bas tingkat moderamen, klasis, runggun, bajem, sektor, bage pe kategorial. I bas periodisasi enda ilakoken pemilihen pengurus si mbaru. Erkiteken enda ilakoken 5 tahun sekali, arusna min kerina ngawan perpulungen enggo sikap untuk memilih dan dipilih. Tapi realita si idah mesera kal guna ndatken pengurus si mbaru. Nterem ngawan perpulungen, tapi labo piga si bersedia, si nggit ipilih guna ndahiken dahin Tuhan. Melala kal alasen rusur si ibahan guna menolak pilihen Tuhan e. Lit deba ikatakenna, "Aku mudasa denga, aku pemetehku pe kurang, aku sibuk kal i bas pendahinku, aku kitik denga anakku, melala kal asuh-asuhenku," ras si deban. Berbeda kal i bas pemilihen pejabat. Sebagai contoh, anggota dewan. Erlumba-lumba kalak guna ndatken jabatan e. Nggalar, keri, pe nggit, segelah banci idatkenna jabatan e. Perpulungen si kelengi Tuhan, adi sinen ndai ku bas nats renungenta, Josua iperhadapken ku bas sada realita. I ja Musa, pemimpin bangsa Israel, si maba bangsa Israel ndarat arah taneh Mesir nari, enggo mate. Dibata nuruh Josua lako ersikap menggantikan posisi Musa sebagai pemimpin bangsa Israel. Tentuna labo hal si gampang iakap Josua guna menggantiken posisi Musa. Lit piga-piga tantangen si nihadapi Josua. Si pemena emkapken tantangen e rehna i bas dirina nari. Josua enda kalakna nguda denga. Pemeteh pengalamenna tentuna masih kurang. Adi ibandingken ia ras Josua, dauh kal perbedanna. Si enda me si erbahanca Josua pe lit keragu-raguan i bas ia. Si peduaken, tantangen i bas bangsa Israel. Bangsa Israel terkenal sebagai bangsa si mekeru, si la terkataken, la terajarken. Ukurna nge rusur i pedalanna. Nggit jungut-jungut, merawa-merawa, nalahken pemimpinna, nalahken Dibata, janah nggit denga ka ia menduaken Tuhan, nembah gana-gana. Si peteluken emkapken tantangen e rehna darat nari. Tanah Kanaan, tanah perpadanen si bakal iingani bangsa Israel, labo taneh kosong ntah pe kerangen, tapi taneh si enggo lit penghunina. Taneh i ja i je tading bangsa-bangsa si megegeh, bangsa-bangsa si terlatih, janah tembok-tembokna pe kokoh berdiri teguh. Adi ibandingken ras bangsa Israel, adi inen secara realita duniawi, labo kai pe bangsa Israel. Sebab bangsa e emkapken bangsa si kitik, bangsa si melala kekurangan-kekurangan si lit i bas ia. Tapi i bas ndahiken dahin e, Josua ibere Dibata jaminen. Kai jaminen si ibereken Dibata man Josua? I ja ndai ikataken Tuhan i jenda, "Aku ras kam bagi Aku enggo ras Musa. Aku tetap ras kam, la ndigan pe kam Kutadingken. Tetaplah ukurndu." Dibata si nemani Josua 24 jam. Artina penyertaan Tuhan ku tengah-tengah kegeluhen Josua tetap. La pernah Tuhan meninggalkan Josua. Bage pe i bas ndalanken kepemimpinenna, labo gegeh pemeteh Josua si ipakeken i je. Sabap adi gegeh pemeteh Josua si ipakeken, lit i bas keterbatasan. Tentuna Josua tidak akan mampu untuk memimpin bangsa Israel ataupun melawan bangsa-bangsa si lit i bas tanah perpadanen e. Tapi gegeh si rehna i bas Dibata nari. Adi gegeh Dibata enggo lit i bas diri Josua, la lit si ngasup guna ngolangisa ntah pe ngambatisa. Sebab kuasa Dibata, gegeh Dibata melebihi gegeh-gegeh si lit i bas doni enda, termasuk bangsa Kanaan. Bage pe, si la banci lang si harus ilakoken Josua i bas ndalanken roda pemerintahenna, Josua arus ngoge ras ngogeken undang-undang Tuhan man bangsa Israel. Bage pe Josua harus mempelajari undang-undang Tuhan e. Rikut pe undang-undang Tuhan e arus ipatuhina. Arah ia ngoge mpelajari ras matuhi undang-undang Tuhan, Tuhan mereken kerina si niperluken Josua. Sangap Josua i bas ndalanken kepemimpinenna. Perpulungen si kelengi Tuhan, tema si seh man banta, ersikaplah kam. Perpulungen si kelengi Tuhan, Dibata milih ise saja si ndahiken dahinNa. Pemilihen Tuhan tentuna la seri ras pemilihen manusia. Manusia inenna arah rupana, tapi Dibata seh ku isi pusuhta pe ietehna. Si peduaken, Dibata memilih kita, labo itimaina kita serta. Tapi Dibata milih kita i bas kinilasetanta. Si peteluken, Dibata memilih kita, labo kita ipediatna sisada. Tapi Tuhan mperlengkapi, mpegegehi, bage pe nemani kita. La pernah Tuhan meninggalkan kita. Kata ersikaplah, tentuna enda labo hanya i bas waktu-waktu tertentu saja. Tapi kata ersikap i jenda e me i bas kerina waktu, situasi, kondisi si lit i bas kegeluhenta. Jadi Tuhan memilih kita labo i bas situasi santai, i bas situasi la lit dahinta. Tapi Tuhan memilih kita banci saja i bas kesibukenta. Banci saja i bas buena perbeben si nihadapi kita. Banci saja i bas kita erceda ate. Jadi, i bas kerina kondisi situasi, Tuhan banci saja memilih kita. Erkiteken si e, kita arus ersikap. Ersikap e, e me mencakup totalitas kegeluhenta. Alu bage, i bas rehna pendilo Tuhan man banta, pang kita ngatakenca bagi Jesaya, "Enda aku, Tuhan, suruhlah aku guna ndahiken dahinndu." Labo bagi rusur si begi kita, "Enda aku, Tuhan, suruhlah ia guna ndahiken dahinndu." Perpulungen si kelengi Tuhan, Ola pernah sitogan, situlak dahin si ampeken Tuhan man banta. Bagi pernah sibegi kerna sada ilustrasi. I ja i bas sada paksa lit sekalak perbapan si enggo berumur 50 tahun, mengalami penyakit yang kronis. Keadaanna pe sangat memprihatinkan. Ia irawat i bas sada rumah sakit. I bas ia sakit ndai reh me pandita, ibabana me bunga si melus. Erkiteken bingung ras penasaren perbapan ndai, tersungkun me ia man pendeta ndai, alu sorana pe lanai megang. Nina man pendeta ndai, "Engkai maka ibabandu bunga si melus man bangku?" Reh nina pendeta ndai, "Kam bali ras bunga si melus enda. Sebab nai kam permata denga, Isuruh Tuhan kam guna jadi ketua permata. Tapi kai nindu, 'O Tuhan, aku nguda denga. Aku la ngasup ndahiken dahin e.' Kenca kam erjabu, isuruh Tuhan kam guna jadi ketua Mamre. Tapi reh nindu, 'Tuhan, aku la beluh. Aku la ngasup kudahiken dahin e." Kenca si e piga-piga tahun kemudian isuruh Tuhan ka kam jadi pertua diaken. Reh nindu, "Tuhan, aku sibuk i bas kerina dahinku, labo terdahikenku dahin e." Tapi genduari i bas kam enggo sakit kronis, i bas paksa enda ertoto kam man Tuhan. "Tuhan, pepalem aku. Kenca malem aku, nggit aku ndahiken dahin Tuhan." Tapi reh nina Tuhan man bandu, "Aku labo nggit ngaloken bunga si melus." Perpulungen si kelengi Tuhan, hidup ini adalah kesempatan. I bas kita ipilih, idilo Tuhan guna jadi perkakasNa i bas tengah-tengah doni enda, alu meriah ukur sialoken dahin e. Ola situlak, ola mbue alasenta rusur ngataken maka la kita ngasup dahiken dahin e. I bas dahiken dahin Tuhan e, la perlu kita mbiar. Adi nina ndai i bas invokasio ikataken i jenda, "Aku kap Dibatandu, e maka Kuembah-embah kam seh kam metua janah ubanen. Aku si njadiken kam, e maka Kutatang-tatang, Kuangkip-angkip, janah Kukelini kam." Jadi ngidah jenda maka Tuhan tetap nemani ras nampati kita. Ndahiken dahin Tuhan, tentuna i je siperluken gegeh kengasupen. Gegeh kengasupen e rehna i bas Tuhan nari. Si la banci lang si rusur harus silakoken segelah ngasup kita ndahiken dahin e, e me ertoto katawari paksa pe man Tuhan. Arah kita ertoto, arah kita ercakap-cakap, arah kita berkomunikasi dengan Tuhan, i je tole ibere Tuhan gegeh kengasupen man banta. E maka gegeh pertoton e, e me erbahanca ngasup kita mentasi kerina wari-wari kegeluhenta. E maka ola pernah siandalken gegeh pemetehta. Tapi marilah ertoto alu meteruk ukur man Tuhan. Alu bage Tuhan si masu-masu, si mereken kesangapen, kemalemen ate man banta i bas kita ndahiken dahinta. I bas gelar Tuhan, enda me kata Dibata jadi pergegeh man banta, Tuhan si masu-masu kita. Amin. Bapa si di Surga, bujur ikataken kami man baNdu, arah kataNdu si enggo ibegi kami i bas paksa enda ngingetken kami. Ersikap katawari paksa pe ngaloken pendilo Tuhan i bas ndahiken dahinNdu. Aminna pe kami lit i bas keterbatasen, aminna pe mbue kekurangen kami, tapi tek kami, arah penemani Tuhan ngasup kami guna ndahiken dahin e alu payo. Pepanken dage kataNdu e Bapa segelah turah erbuah i bas pusuh kami sekalak-sekalak. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin.